Велӧдчӧм, социально-экономическӧй сӧвмӧм, дзоньвидзалун, демография, спорт, культура да СМИ. Вӧр-ва видзӧм. Буретш татшӧм секцияяс котыртісны Коми войтырлӧн 13-ӧд съезд дырйи. Казьтыштам, сійӧ пансис тӧрыт да чукӧртіс матӧ 200 делегатӧс. Кыв сета Анастасия Тюрниналы. Олӧ кыв, олӧ войтыр. Тайӧ ышӧдана кывъясыс йитісны велӧдӧмлы сиӧм секцияӧ воӧмаясӧс. Найӧ и сёрнитісны, кыдзи видзны сійӧс. Талун республикаын оз тырмыны коми кыв велӧдысьяс. Медся ёсь мытшӧдъяс йылысь висьталӧ делегат Мария Соколова. Медся ыджыд проблемаыс, наверно, сыын, мый велӧдны колисны миян сӧмын ӧти час вежоннас. Кагаыслы тэ сетан талун материалсӧ, а вежон мыстиыс локтӧ кагаыс, и бара нинӧм юрас абу. А ӧд колӧ кагасӧ дасьтыны экзаменъяс кежлӧ, колӧ дасьтыны олимпиада кежлӧ. Наверно, мунаӧн думайтӧны, мый коми кывсӧ кокни сдайтны, а сійӧ ведь абу сідз, кагасӧ колӧ дасьтыны. Та кадӧ школаясын коми кыв велӧдны окотитысьыс абу этша. И сёрниыс мунӧ оз сӧмын сиктса велӧданінъяс йылысь. Нӧшта на миян Сыктывкарын содӧ челядьлӧн быдӧс, кодъяс велӧдӧны коми кыдзи чужан кыв. Бурсӧ шуӧны, мый коми кыв велӧдӧны сӧмын сиктъясын. Оз, Сыктывкарын велӧдӧ коми кывсӧ, тшӧтш велӧдӧны челядьыс школаын, и налӧн быдӧс пыр содӧ начальникӧн. Нӧшта ӧти мытшӧд — коми кыв велӧдан учебникъяс важмисны. Съездӧ воӧмаяс корӧны найӧс выльмӧдны. Ми огӧ шуӧ, мый, шуам, дзик оз лӧсявны, дзик оз шогмыны велӧдан учебникъясыс. Ми сійӧн уджалам, сійӧн позьӧ уджавнысӧ. Мыйкӧ, гашкӧ, озджык неуна лӧсяв. Да, кутшӧмкӧ материал важмис. Сійӧ материалыс, коді, шуам, кутшӧмкӧ сиктъяс йылысь выль информация, либӧ жӧ гижысь йылысь мыйкӧ вӧлі гижӧма, содтӧма учебникын. И сійӧ важмис. Гашкӧ, сэтшӧм торсӧ содтыны. И челядьыс ӧні зэв информатизированнӧйӧсь, гашкӧ, сэтшӧм материал содтыны, мед налы вӧлі интереснӧ. А нӧшта делегатъяс серти, оз тырмыны коми кыв велӧдысьяс и вӧзйӧны петан туйяс. Ми талун вӧлі правительство дорӧ курӧ шыӧдчыны, мед вӧлі перспективный план подготовки кадров. Мӧд во кежлӧ, вит во кежлӧ, 10 во кежлӧ. Сы вӧсна мый тӧрыт на только но Нёбдінса сиктӧн юралысь шуис, 10 велӧдысьыс Нёбдінса школаын, ӧкмысыс пенсионер. Та йылысь тӧдӧны только найӧ, кодъяс сэні уджалӧны. Спорт Комиын сӧвмӧн колӧ нӧшта на ёнджыка, висьталӧны делегатъяс. Дасьӧсь водзмӧстчыны сыын верстьӧяс, а со Айкатылаын виччысьӧны спортзал стрӧитӧм. Сэн занимайтчӧны челядь. И оз тырмы залыс, оз тырмы кадыс, сэн секция, спортивная школа занимайтчӧ. И вот, а ми жӧ олам войвылын. И тані, но, спортивнӧй залын тоже колӧ занимайтчыны. Ӧкмыс тӧлысь тӧв миян, кыдз шуасны. И, но, эм йӧз, кодъяс кӧсйӧны занимайтчыны волейболысь, футболысь, баскетболысь, и татшӧм йӧзыс уна. Культура инъяс стрӧитӧм йылысь тшӧтш висьтасисны чукӧртчылысьяс, а нӧшта коми войтырлысь культура да традицияяс сӧвмӧдӧм йылысь. Бур, мый тайӧ уджас пырӧдчисны власть бердын зільысьяс, тайӧ культура да цифра министерствоясӧн веськӧдлысьяс. Найӧ накӧд ӧтуввез, шуам, сёрниӧн, диалогӧн ми корсям тайӧ мытшӧда лоӧмторъясысь, мытшӧдъясысь петан туйяс, да. Ме думайта, мый уджыс миян мунӧ зэв конструктивнӧя, лоӧ рошкана водзӧс, шӧр вӧзйӧм корӧмыс лоӧ пыртӧма съездлӧн помшуӧмӧ, резолюцияӧ. Ну и локтан нёль во чӧж ми кутам пӧртны олӧмӧ сійӧ, мый корӧны миян коми войтыр. Съездлӧн став помшуӧмыс пырас сигӧртана резолюцияӧ, сы йылысь ми быть тӧдмалам. Анастасия Тюрнина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. И тайӧ здукӧ миянкӧд веськыд йитӧдын Анастасия Михайлова, коді мӧдӧд лун нин пырӧдчӧ Коми войтырлӧн съездӧ. Анастасия, бур рыт, висьтав, кутшӧм талун юалӧмъяс кыпӧдісны делегатъяс. Бур рыт, некымын здук сайын сигӧртіс уджсӧ пленарнӧй заседание, и ӧні, дерт нин, позьӧ вӧчны тайӧ кык лунлӧн кывкӧртӧдъяс. Кутшӧм жӧ кывкӧртӧдъяс лоины 13-ӧд съездлӧн, ми юалам Олег Амбросьевич Лажаневлысь, Коми войтырӧн веськӧдлысьлысь. Олег Амбросьевич, кыдзи вообще муніс уджыс, кутшӧм кывкӧртӧдъясӧ воинныд тайӧ удж бӧрсяыс? Но миян съездным муніс кык лун чӧж, тӧрытъя лунсянь миян вӧлі вынсьӧдӧма сёрнитантор, и кодӧс ми таво на кык луннас ставсӧ уджтассӧ вӧчим. Медводдза, конечно, ми бӧрйысим, медым миянӧс бӧрйисны исполкомӧ пырысьясӧс, сэсся веськӧдлысьясӧс, Коми войтырлӧн веськӧдлысьясӧс, а сы бӧрын и президиумӧ пырысьясӧс. Сы бӧрын водзӧ ми кутім уджавны и бӧрйим ревизионнӧй комиссияӧ пырысьясӧс. И ӧнія тайӧ лунсяньыс кутісны выступайтны миян быд делегатъясысь, кодъяс локтісны, кодъяс сёрнитчӧны миян сцена вылын. Сы кындзи, конечно, миян муніс ещӧ нӧшта и секцияяс. Миян вӧлі вит секция да кык гӧгрӧс пызан. И быдлаысь ассьыс кывкутӧмтӧ висьталісны веськӧдлысьяс, модераторъяс. И найӧ ассьыныс предложениеяссӧ, сёрнитанторъяссӧ пыртӧдісны асланыс рекомендацияяссӧ, коді пырас тшӧтш миян резолюция пытшкас. И сы бӧрын вот ми примитім миянлысь резолюция, коді лоӧ кывкутӧм миян съездлӧн лунӧн. Буретш талунсянь нин редакционнӧй комиссия кутас уджавны резолюция вылын. Ӧні пока эм балаыс, кутшӧм удж кутасны котыртны. Кӧсъя сёрнитыштны Алексей Николаевич Рассыхаевкӧд, редакционнӧй комиссияӧн веськӧдлыськӧд. Алексей Николаевич, кутшӧм шагъяс водзӧ тіян лоӧны? Ӧні эм балаыс, мый водзӧ? Съездса делегатъяс вынсьӧдісны помшуӧмъяссӧ резолюциясӧ, и водзӧ вылӧ ми шуим, мый кутам водзӧ уджавны сійӧ вӧзйӧмъяс весьтас, кодъясӧс висьталісны делегатъяс, бӧрйӧм йӧз, вит секция дырйи, кык гӧгрӧс пызан дырйи и татӧні, съезд тупкигӧн. Тайӧ юалӧмъясыс вель уна, и миянлы колӧ содтӧд кад, медым быд вӧзйӧм нӧшта на ӧтчыдысь видлавны, донъявны, стӧча формулируйтны, и сы бӧрын нин миян лоӧ дась тайӧ помшуӧмыслӧн бӧръя, медся бӧръя вариантыс. Та бӧрын тайӧ резолюция подув вылас, кодӧс, дерт жӧ, кырымалас Коми ӧтмунӧмӧн веськӧдлысь Олег Амвросьевич, лӧсьӧдасны социально-экономическӧй план. И тайӧ нин план сертиыс кутасны уджавны Коми Республикаса исполнительнӧй власть, Каналан Сӧвет, медым ставсӧ пӧртны олӧмӧ. Да, аттьӧ, Алексей Николаевич, буретш уджыс уна на, ӧти-кӧ, дасьтӧм сертисӧ, а мӧд-кӧ, став тайӧ пунктсӧ, коді лоӧ гижӧма резолюцияас, водзӧ вылӧ ковмас пӧртны олӧмӧ, и та вылын и кутас уджавны и президиум, и исполком. Ну, буретш да. План лӧсьӧдӧм бӧрын президиумлӧн медшӧр могыс лоӧ, медым тайӧ планыс вӧлі олӧмӧ пӧртӧма. Миян, дерт, татӧн лоас медшӧр татшӧм функцияыс, тайӧ контроль, медым юалӧмъяс, кодъясӧс кыпӧдісны, найӧ пырисны, и на весьтын збыль уджалісны колана министерствояс. Мыйкӧ кӧ оз артмы, ковмас корректируйтны, да? Мый корректируйтны, кыдзи, кодарлань мунны. Тайӧ нин вот миян нёль вося матысса уджыс Коми войтыр президиумлӧн лоӧ. Тайӧ оперативнӧй сэтшӧм орган, коді ёна тшӧкыдджыка чукӧртчылӧ исполком серти. Исполком кӧ чукӧртчылас ӧтчыдысь нёль, вонас кӧ нёльысь чукӧртчылӧ, да, президиум вермас быд вежон чукӧртчывны. Аттьӧ, аттьӧ, Алексей Николаевич, уджысь и сёрниысь. Водзӧ выль вынъясӧн бара кутанныд уджавны. Да, буретш съездса делегатъяс аски нин мунасны Иван Кураторлӧн чужанінӧ, «Менам муза» праздник вылӧ. И сэні нин кутасны шойччыны, позьӧ тадзи шуны, уджыс эштіс, и дерт жӧ, водзӧ уджыс лоӧ сӧмын резолюция олӧмӧ пӧртӧм серти. Студия, тіянлы кыв. Анастасия, ыджыд аттьӧ, на ми водзӧ нуӧдам выпуск.